好啦，2023年嘅第5條 long quest 啦，咁咧就 sound wave 啦，咁啊個 loudspeaker 咁啊向緊右行啦，咁就 figure part A 嗰個咧就係一個 equilibrium position，咁咧 part B 嗰個咧就係佢哋個 time 咧係0嘅時候啦，咁呢啲都唔係話特別重要嘅。咁跟住 A 啊，佢就問你邊一個係個 rare fraction，rare fraction 即係最疏個位啦。咁我哋就咁睇嘅啫。咁啊 I 同埋 Q 啊，咁佢叫我 state a particle 啫。咁 I 或者 Q 咧，咁就睇你中意答邊個啦，冇所謂嘅。咁其實 A 都係嘅，不過咧呢個就唔太明顯啦，冇 I 同埋 Q 咁冇佢哋咁明顯嘅，咁就係啦。咁啊，第二個邊個有一個 greatest displacement to the right？ 咁咧，我哋啊睇下啦。我哋逐粒睇啦。A 嘅話咧個 displacement 係0，B 嘅話咧就喐咗1.5格啦。C 咧我哋又數下，應該喐咗係2.5格。咁 D 咧又係喐咗1.5格。咁咧我哋咧就知道啦，最多嗰個咧就係 C 啦。咁咧你除咗 C 咧，咁你其他嗰啲都係嘅。你可以睇下 let's say 呢度啦，你 I 唔識喐 ，J 又喐咗。K 又喐咗，咁又係1.5、2.5、1.5嘅呢個 pattern 啦。咁所以咧 K 都係嘅，咁啊如此類推啦。咁又揾埋啦。咁 R、S， 咁所以咧 S 嗰粒都係嘅。CKS 啦，咁啊求其噏一粒都 OK 噶啦。咁啊 Part B， 咁 the width of the grid 咧係50 cm 啦。咁啊問你個 wavelength 係幾多？咁我哋嚟數啦。咁 wavelength 咧相當簡單，喺一個咁樣嘅圖，我哋揾 wavelength 咧，一係咧就 compression to compression， 一係咧就 rare fraction to rare fraction， 再唔係咧就 compression to rare fraction， 跟住乘翻2，咁我哋就揾到噶啦。不外乎都係呢3個，求其揀一個噶啦。咁我哋咧就試下 rare fraction to rare fraction， 咁我哋數格仔啦，1大格、2大格、3大格、4大格。一個 wavelength 係4大格，咁所以咧就200 cm 啦，咁即係2米。咁啊問你 frequency 啊，咁啊 V 等於 F lambda 啦，咁 V 俾咗啦340，340等於2F，F 等於170 Hz， 咁啊送分嘅呢度都係。Part 3， 咁咧就 show 咗個 displacement time graph of particle A 啦，咁佢就係畫咗 A 嗰粒嘅啫。咁跟住咧，佢就叫你畫 M 嗰粒出嚟。咁我哋咧嚟睇下啦 ，A 同埋 M 究竟有咩關係咧 ？A 嗰粒咧係一個 rare fraction，M 嗰粒係一個 compression。咁所以 suppose 佢哋嘅方向咧就應該係 right opposite 嘅，係啊，就啱啱好調翻轉，佢哋係 anti-phase 嘅。咁所以咧，我知道佢哋係 anti-phase 嘅，咁所以咧就調翻轉畫。咁我哋 point 翻好啲點啦，咁啊易畫啲。咁啊呢個我哋標翻好呢個係 particle M， 咁啊搞掂啦。咁啊 Part C， 咁啊 state the change on the position particle H， 咁啊 if the loudspeaker 係 turn louder， 咁個 displacement 會點樣咧 ？H 喺呢度，咁就問你而家向左噶嘛？咁咧你較大聲咗嘅話咧，會如何影響一個 wave 咧？就係佢嘅 amplitude 會上升 ，amplitude 會大咗。咁所以咧，我哋知嘅嘢就係 displacement increase。咁啊 ，further to left 都 OK 嘅 ，further to left。答晒啦呢度。